zaman persekolahan. Tiara ku mimpi kita bersanding atas kayangan. Seakan bisa ku sentuh peristiwa semalam. Di malam pesta engkau bisikan kata azimat di telinga. Kita terpaksa berpisah untuk mencari arah. Kita juga yang telah kembalinya yaitu bapak kami yang saya untuk menikahkan hidup kepada Anda dengan diberi mas kawin uang 100.000 rupiah dibayar tunai.